Greetings everyone, welcome to your channel Anupstar Genius Labs. We are doing PYQs on equilibrium, which is chemical and ionic equilibrium. Very important topic of grade 11th and very important topic for JEE examination. So let's see question number 25 on your screen. Which of the following solution will have pH close to 1? चार options given है आपको. First is HCl NaOH combination. पहले check कर लो कि broadly क्या given है. इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको मिली इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट आना चाहिए. सो फर्स्ट केस 100 into 1 by 10 is 10 MEQs. n फैक्टर 1 is दोनों तरफ, तो n फैक्टर में 1 मल्टीप्लाई करूंगा. 100 ml m by 10 NaOH, so both are equal and this will give you NaCl, which is 7 pH. Second case 5.5, 4.5, remaining is 1.5, total volume is remaining is 1.0, total volume is how much? 100 ml. So 1 divided by 100 इस तरीके का डेटा बन जाएगा. So you can check the options for this part also. So can I say for this part it will not match with 1. C option 10, 1 by 10 is 1 millimoles, the other is 9. NaOH is dominant, it will be towards NaOH, so it is more than 7 of course. Last option 75 into 1 by 5 is 5, 15, and 25 into 5 into 1 by 5 is 5. So this is 5 and the other was 15. 15 MEQs of HCl, 5 of this, remaining is 10. 10 MEQs HCl के मिल गए, total volume हो गया 75 plus 25. कर लेंगे, यानी कि 100 ml. So 10 divided by 100 से मुझे क्या मिलेगा? Normality of H plus, which is 0.1. तो pH सॉल्व करोगे तो एग्जैक्ट वैल्यू आएगी 1. एक पॉइंट यहाँ पे नोट कर लीजिए, अगर आपको नॉर्मेलिटी गिवन है तो वो डेटा सीधे आप रख सकते हो H plus के लिए, OH minus के लिए. No need to multiply n factor. That data itself can be an answer. For example, if you're given 0.1 normal H2SO4, your answer for pH is 1. But the same question is 0.1 molar H2SO4, you have to get normality and then get the numbers. So I hope this question is clear. Answer will be D for this question. 26th question on your screen. The degree of dissociation of water at 25 degrees Celsius is given as 1.9 into 10 power minus 7 percentage, and the density is given as 1 gram per ml or 1 gram per cubic centimeter. Ionic constant of water is required. So if you know what is density of water, 1 gram per ml, we can say 1000 gram for 1000 ml, which is 1 liter. We'll divide it by 18 gram per mole, we get 55.55 moles per liter. And for that 55.55 minus 55.55 alpha will give you 55.55 alpha, and OH minus also the same number. Ionic constant of water is multiplication of H plus and OH minus values, right? Now alpha is given as 1.9 into 10 raised to power minus 7 percentage, that is 1.9 into 10 power minus 9. तो वैल्यू अब अगर रख देते हो सिस्टम में, सॉल्व कर लेते हो सारी चीजें, तो निकल के आपका आंसर क्या आएगा? 10 पावर माइनस 14 आ जाएगा. ठीक है, कर सकते हैं. क्वेश्चन 27 देखते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग इज मोर एसिडिक इन एक्वस सॉल्यूशन? FeCl3, BCl2, NiCl3, NiCl2 and AlCl3. तो इसमें एसिडिक निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपको रिएक्शंस देखनी. इफ यू यूज AlCl3 राइट with water, what it can form? AlOH whole thrice, and can it form formation of HCl, right? So yes, it can give you HCl. So answer will be AlCl3 because बाकी सारे basic nature मिल रहे हैं. तो ऑप्शन आप मार्क करोगे C ऑप्शन. Question 28. The following acids have been arranged in the order of decreasing strength: ClOH, BrOH, IOH. कभी भी किसी एसिड के लिए आपको चेक करना है तो आप पहले H रिमूव करते हो और देखते हो O माइनस जो आ रहा है सभी पे वो कौन पुल कर रहा है. So in one case Cl is pulling, in one case bromine is pulling, in one case iodine is pulling. So which is the best case scenario? Answer will be chlorine. Okay. So you can mark option as A option. Question 29 on your screen. The pH of 0.1 molar solution of the following salt increases with the order. देखो pH कब increase करेगा? pH तब increase करेगा जब आपके पास basic nature बढ़ता जाए, है ना? Acidic nature कम होता जाए. तो क्या A और C option हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं. A और C तो बिल्कुल option नहीं हो सकते. अब आपको doubt हो सकता है B और D में. तो बी और डी में एक बार चेक करो क्या क्या लिखा हुआ है. चेक बी ऑप्शन, HCl, then NH4Cl, and then NaCl, and then NaCl. I think that makes sense because gradually basic nature बढ़ता जा रहा है, right? So answer is B. We can mark the answer for this question as B. Question 30. 3x plus y gives x3y. The amount of x3y will affect the equilibrium. At equilibrium is affected by. So what's the answer? टेम्परेचर ओनली, प्रेशर ओनली एंड ऑल दिस थिंग्स आई मेंशन. x3y का अमाउंट चेंज करना है. अगर आप प्रेशर बढ़ाओगे तो रिएक्शन फॉरवर्ड जाएगी तो बढ़ सकता है. अगर आप टेम्परेचर चेंज करोगे तो भी हो सकता है, राइट? कैटलिस्ट से क्या मुझे इक्विलिब्रियम का अमाउंट चेंज होती मिलेगी? कभी भी नहीं मिलेगी. तो वो आपको आंसर में नहीं मार्क करना. बाकी सारी चीज़ आप मार्क कर सकते हैं. तो आंसर हो जाएगा इसका A ऑप्शन. Another question on the screen, question 31. For the reversible equation at this temperature, the value of Kp is given as this.
When partial pressure is measured in atmosphere, the corresponding value of Kc with concentration in mole per liter is how much? Kp is Kc RT power delta n. Delta n of this equation is -2. तो R की वैल्यू रखो 0.082 और T की वैल्यू रखो अब 500 सेल्सियस है तो 773 केल्विन हो जाएगी. Kp is Kc RT power delta n. Kc is Kp upon RT power delta n, which is RT power minus delta n, ऊपर आ जाएगा. तो कौन सा ऑप्शन इस फॉर्मूले में सेट होता है? चेक ऑप्शन नंबर बी. कर सकते हैं. द वैल्यू ऑफ Kc इज व्हाट? दिस नंबर. Delta n is -2. Option number B we can mark. Question 32. The two reactant A and B are mixed and give products A, C and D. The reaction quotient Q at the initial stage, ये 2000 की screening में आया हुआ question है, is, so options are 0, decrease with time, independent with time, increase with time. Okay. So reactant C और B mix किया आपने, C और D. The reaction quotient Q at the initial stage of the reaction. Initial stage में क्या होगा? Q का वैल्यू काफी छोटा होगा, तो रिएक्शन किधर जाएगी? फॉरवर्ड डायरेक्शन में. तो Q क्या होगा? बढ़ता जाएगा टाइम के साथ, राइट? So Q will try to approach K. If you are towards the end of the reaction, then Q will be very high value. It will start coming back. So answer you can mark is option number D. Thanks so much for liking, subscribing and sharing. Keep share with your friends and other students also. Thank you.